वामाङ्कस्थितजानकी परिलसत्कोदण्डदण्डनं करे चक्रं चोर्ध्वकरेण बाहुयुगले शङ्खं शरं दक्षिणे बिभ्राणं जलजातपत्रनयनं भद्राद्रिमूर्धस्थितं केयूरादिविभूषितं रघुपतिं सौमित्रियुक्तं भजे। वामाङ्कस्थितजानकी परिलसत्कोदण्डदण्डं करे चक्रं चोर्ध्वकरेण बाहुयुगले शङ्खं शरं दक्षिणे बिभ्राणं जलजातपत्रनयनं भद्राद्रिमूर्धस्थितं केयूरादिविभूषितं रघुपतिं सौमित्रियुक्तं भजे। श्रीमच्छन्दनचर्चितोन्नतकुचव्यालोलमालाङ्कितां ताठाङ्कद्युतिसत्कपोलयुगलां पीताम्बरालङ्कृतां काञ्चीकङ्कणहारनूपुरलसत्कल्याणधामान्वितां श्रीवामाङ्कगतां सरोरुहकरां सीतां मृगाक्षीं भजे। द्विभुजं स्वर्णवपुषं पद्मपत्रनिभेक्षणं धनुर्बाणधरं धीरं रामानुजमहं भजे। कौसल्या सुप्रजा राम पूर्वा संध्या प्रवर्तते उत्तिष्ठ नरशार्दूलकर्तव्यं दैवमाह्निकम् उत्तिष्ठ गोविन्द उत्तिष्ठ गरुडध्वज उत्तिष्ठ उत्तिष्ठ कमलाकान्त त्रैलोक्यं मङ्गलं कुरु। वन्दे श्रीरघुनन्दनं नेत्रासिताम्भोरुहं प्रालेयाम्बुमनल्पञ्जुलकुनं पद्मासनोद्भासिनं चक्राब्जेषु शरासनानि दधतं हस्तारविन्दोत्तमैः श्रीमन्मारुतिपूजिताङ्घ्रियुगलं भद्राद्रिचिन्तामणिम् श्रीरामचन्द्रवरकौमुदी भक्तलोककल्पाख्यवल्लरी विनम्रजनैकबन्धो विनम्र अनैकबन्धो कारुण्यपूरपरिपूरितसत्कटाक्षे भद्राद्रिनाथदयिते तव सुप्रभातम्। अम्लानभक्तिकुसुमामलिनाः प्रदीपाः सौधाञ्जयच्च विरला गुरुधूमराजिः नाकं सृशन्ति धरणीसुरवेदनादाः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं। सान्ध्रोढुरम्य सुषुमान विभाति राज दीनो यथा गतवसुर्मलिनान्तरङ्गः दैन्यं गता कुमुदिनी प्रिय विप्रयोगात् भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं। पूर्वाद्रिपीठमधिष्ठिष्ठति भानुबिम्बं गाढं प्रयाति तिमिरं ककुभः प्रसन्नाः तत्स्वागतं कघरुतैः कथयन्ति मन्द्रं भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम्। आदित्यलोल करलालन जातहर्षास सा पद्मिनी च यतिमा सकृदास्य मुद्रां भृङ्गावली विशति चाटुवच्चा सरोजं भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम्। प्रालेयबिन्दुनिकरानवपल्लवेषु प्रालेयबिन्दुनिकरानवपल्लवेषु बिम्बादरे स्मितिरुचिं तव संवदन्ति आयान्ति चक्रमिथुनानि गृहस्थभावं भद्राद्रिशेखर विभो
तव सुप्रभातम् अनेतुमास्य पवनं तव सत्सुगन्धे माल्यानि जाति कुसुमानि सरोरुहानि अमर्धयन् सुरभिगन्धमहोभिवाति भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम् गोपीकराकलितमन्थनरम्यनादाः गोपालवेणुनिनदेन समं प्रवृत्ताः धुन्वन्ति हंसमिथुनानि तुषारपक्षान् भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम् स्तम्भेरमा उभयपक्षविनीतनिद्राः कर्षन्ति ते कलितघीङ्कृतशृङ्खलानि वाहामुखोष्मलिनीकृतसैन्धवांशाः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम् श्रीवन्दिनस्तव पटञ्चित स्त्रीवन्दिनस्तव पठन्ति च मञ्जुकण्ठैः रम्यावधानचरिताः अमृतोपमानि मन्त्रं नदन्ति मुरजाः शुभशङ्खनादैः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम् उत्तानकेतनरथारवयो महेशाः शुद्धोक्षवाहनागता वसावोऽपि सिद्धाः द्वारे वसन्ति तव दर्शनलालसास्ते दर्शनलालसास्ते भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम् चक्राङ्गवाह विधिविरेश सुरेश्वरोऽयं देवर्षिभिमुनिर्गणैः सह लोकपालैः रत्नोपदाञ्जलिभरोभिमुखं समास्ते भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं दातुं भवान् विविधखोदनरत्नपूगान् अलोकनाय मुकुरादिशुभार्थपुञ्जान् आदाय देहलितले त्रिदशा निषण्डाः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं गोदावरी विमलवारि समुद्भवानि निर्हारि पुष्पविसराणि मुदाहरन्तः शुश्रूषया तव बुधाः प्रतिपालयन्ते भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं हेलालवङ्गवरकुङ्कुमकेसराज्यैः पुन्नागनागतुलसीवकुलाधिपुष्पैः सीतासुतीर्थकलशा अभिषेचनाय भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं कस्तूरिकासुरभिचन्दनपद्ममाला पीताम्बराञ्च दडिधावमनल्पमूल्यं सज्जीकृतानि रघुनायकमञ्जुलानि भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातम् केयूरकङ्कणकलापकिरीटदेवचन्दाङ्गुलीयकमुख नवरत्नभूषः राजन्ति तावकपुरोरविकान्तिकान्तः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं गोदावरी सलिलसम्प्लवनिर्मलाङ्गाः दीप्तोर्ध्वपुण्डतुलसीनलिनाक्षमालाः श्रीवैष्णवास्तव पठन्ति विबोधगाथाः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं स्वर्लोकवारवनितासुरलोकतोमी रम्भादयो विमलमङ्गलकुम्भदीपैः सङ्घीभवन्ति भवदङ्गनपूर्वभागे भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं सुमनोहरिपाणियुग्म संवाहितात्मपदपङ्कजपद्मनेत्र सौमित्रिसादर समर्पित सौम्यशैः भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं श्रीशेषतल्पशरणागतरक्षकार्क वंशे निशाचरवधाय कृतावतार पादाब्जरेणुहृत गौतमधारशाप भद्राद्रिशेखर विभो तव सुप्रभातं पाठीनकूर्मगिरिमानुषसिंहवेशकुब्जावतार भृगुनन्दन राघवेन्द्र तालाङ्ककृष्णयवनान्तकबुद्धरूप
భద్రాద్రిశేఖర విభో తవ సుప్రభాతం బ్రహ్మాది సర్వ విబుధాంస్తవ పాదభక్తాన్ సంపుల్లతామరసభాసురలోచనాజ్జై ఆనందయస్వ రిపుశోధన చాపరారిన్ భద్రాద్రిశేఖర విభో తవ సుప్రభాతం తల్పం విహాయ కృపయా వరభద్రపీఠం అస్తాయ పూజనమశేషమిదం గృహీత్వా భక్తానశేషభువనాని చ పాలయస్వ భద్రాద్రిశేఖర విభో తవ సుప్రభాతం కుందసుందరధంతపంక్తి విభాసమానముఖాంబుజం నీలనేరదకాయశోభితజానకీతటధుజ్వలం శంఖచక్రశరాసనేషు నిరాజమానకరాంబుజం భద్రభూధరశేఖరం ప్రణమామి రామసుధాకరం అబ్జసంభవశంకరాదిభిः అర్చితాంగ్రిపయోరుహం మేరునందనభద్రతాపసమాన అసమానసాబ్జదివాకరం సమ్నభక్తజనేష్టదాయక పద్మపీఠసమాస్థితం గౌతమీక్షణలాలసం ప్రణమామి రామసుధాకరం పీతభానతశోభవార్తినివారణాతివిశారదం పాతమభ్రవిభీషణాదివైరిరాజ్యవిభూతికం భీమరావణమత్తవారణసింహముత్తమవిక్రమం భద్రభూధరశేఖరం ప్రణమామి భద్రభూధరశేఖరం ప్రణమామి రామసుధాకరం ఘోరసంస్కృతిదుస్తరాంబుధి కుంభసంభవసన్నిభం యోగి బృందమనోరవిందసుకేసరోజ్వలషట్పదం భక్తలోకవిలోచనామృతవర్తికాయత విగ్రహం భద్రభూధరశేఖరం ప్రణమామి రామసుధాకరం భూసుతాశిరశోషితం వరస్పతథైకవిహారిణం తాపనాశనదీక్షితం నదచాతకావలిరక్షకం చిత్రచాపకృపాంబుమండలనీలవిగ్రహభాసురం భద్రభూధరశేఖరం ప్రణమామి రామపయోధరం శ్రీమత్సయోరుహసుధాకలశాతపత్ర మత్స్యధ్వజాంకుశధరాదిమహార్షచిహ్నౌ పద్మప్రవాళమణివిద్రుమమంజుశోభౌ భద్రాద్రిరామచరణౌ శరణం ప్రపద్యే భద్రాద్రిరామచరణౌ శరణం ప్రపద్యే శ్రీమత్సయోరుహసుధాకలశాతపత్ర మత్స్యధ్వజాంకుశధరాది మహార్షచిహ్నౌ పద్మప్రవాళమణి విద్రుమమంజు శోభౌ భద్రాద్రి రామచరణౌ శరణం ప్రపద్యే వామాంకహస్తధృతభూమిసుతారతాంగ శంఖాశుగప్రణై నవ్యకరాబ్జనేత్ర పార్శ్వస్తచాపదరలక్ష్మణ తావకీనౌ భద్రాద్రి రామ చరణౌ శరణం
प्रपद्ये पुल्लारविन्दरुचिरावनिशं लसन्तौ संवर्तिकाले समताललिताङ्गुलीक तत्सूतमौक्तिक फलायित सन्निभौ ते भद्राद्रि राम चरणौ शरणौ प्रपद्ये भक्त्यर्पितस्फुरधुर्दार सरोरुहाले सम्यग्विलग्नमकरन्दल वाभीशङ्खा पादाङ्गुले नखमेषान् परिकल्पयन्तौ भद्राद्रि राम चरणौ शरणौ प्रपद्ये हे Rama, my early morning heartfelt salutation to your lotus feet. I am a refugee at your lotus feet. Oh Lord Rama, मुक्तावली लसति विष्णुपदे तवेति वेदः प्रबोधयति तां नखराले रक्षा हे Lord Rama, हे Guru, no one can understand the suffering and of suffering more than you. Hey Lord, you left abode of heaven and born as a human. Oh, life is a hell for you. Yet that smile on you never faded away. प्रत्यक्षतः प्रकटनेन ततोऽधिकौते भद्राद्रि रामचरणौ शरणौ प्रपद्ये हे ग्रेट लॉर्ड योगी Hey Lord, I am a refugee at your lotus feet. Kindly accept me, accept the refugee. I only know
Your life is an experience itself. You are a yogi, revelation yourself. Nihara bindu dala shobhita nala padme भास्वन्न कांगुले सुजं गतया विजित्य विजर्चितैरिव सुमये विहताट्टहासौ भद्राद्रि रामचरणौ शरणं प्रपद्ये हेलान् रामा I am at your lotus feet as a refugee. You never, never, never alone I have seen hungry or thirst. You are so contented. You are so energetic. I'm always you shun the evil with the epitome of your wisdom. Purnah kalankarahito vidhurananatma Surya Prabha Vibhava Muktamati Prasannam Taravali Mivasakavali Mivanakavali Mavahastau Bhadradri Rama Charanau Sharanam Prapadye Lord Rama Hey Guru I am helpless I have no one to go you are everything I am a refugee at your lotus feet. You are so pure in every cell. You shine in your purity. One can experience that calmness, quietness, that peace. Every fear becomes so pleasant in your presence. Every cell of you speak of your strength of giving protection. Shruchangana kacha bharantara rajamana Sindhura renu milana divabhakta rutsu vasatireka vashata kila jataragau Bhadradri Rama Charanau Sharanam Prapadye. Your whole life instead of
enjoying like a king of a kingdom of a heaven. You made your dwelling a forest. You are such a pleasing to every species, every fly, every bee, every mosquito in the forest. They have taken refuge in you. Even a pollen afraid to fall on you. You have no trace of even a particle of an element of impurity. You are an embodiment of technology, the tuning the mind. Hey Lord, hey Rama, I am a simply helpless soul, refugee at your lotus feet. Give me a small place, a place of an atom, being crushed under your lotus feet, yet it is such a blessing. Promotion कोटिरकोटि घटनादिव देवतानां कोपादिवाम्बुरुह विद्रुमपल्लवेषु भक्तालिवैरिकलना दतिमात्र रक्तौ भद्राद्रि राम चरणौ शरणं प्रपद्ये। हे Lord, हे गुरु, million billions of those angels adore your sacrifice of heaven, your sacrifice of everything, only for taming the evil. Yet you never exhibited a trace of anger, cunningness of other incarnation. You are never lost your tone, your tune, even to your enemy, like a Ravanasura. Even in a war directly with him, you know your face never turn red. You are so calm, you are so quiet.
your compassion vividly visible. With every enemy you conquered. Bhaktali vairi kalanadati matra rato. Even in a dream one cannot be like you, hey Rama. Give me a trace of a place being crushed all the time under your feet. Feel so pleasant, hey Rama. I have nowhere to go, no one to depend on. I am helpless refugee at your lotus feet. Bhedosti naiva खलु दारु शिलादिकानाम् आलोच्य चैव मखिलाकर चूर्णबाजौ संक्षालितौ सुमनसा तरिजीविनाते भद्राद्रि राम शरणौ शरणं प्रपद्ये ओ ग्रेट योगी Lord Rama. Under your feet, even a dust particle, God's singularity. Even a hardcore granite rock became a beautiful woman, an angel. Everything you touched, every woman you spoke, they all purified. What a great soul you are in the Treta Yuga. Hey, greatest yogi, we are, I am, my students are at your lotus feet, taking refuge in you. In every word of you, Parapadye, Parapadeya, Prapadye. Dhyanayika Nignamuni Manasavasa Kale, Dhyanayika
अनिघ्न मुनिमानस वासकाले सक्तानुरागयुत सच्चगुणैक शङ्कां भक्तावले नखरुचा परिकल्पयन्तौ भद्राद्रि राम चरणौ राम चरणौ शरणौ प्रपद्ये परपदेय प्रपद्ये प्रपद्ये वे लॉर्ड हे गुरु teach for excellent everyone experience silence of your sound. Your presence, your every word is a meditation to experience that samadhi singularity to purify every impurity saktanuragayuta सच्चगुणैक शङ्का भक्तावले नगरुचा परिकल्पयन्तौ हे लॉर्ड रामा we never saw you showing any unkindness to the one who is surrendered, devoted. Then Jom immortality has come to him. Eternal immortality parikalpayantau their infinite lifetimes are their DNA souls he fulfill in your presence by your teaching. Hey Lord, hey Yogi, Rama, Bhadradri, you are a peak of security, highest security. You are a epitome of strength. I am under your lotus feet, kindly give me a place to be even a crushed under lotus sandal of your word. I must have done infinite time, infinite birth, merit. Give me refuge
मार्गकर्षि मुनिमानस वारणानां शब्दादिभोग मदवारि मलेमसानां आलानपाद दृढताकरकेल गुल्फौ भद्राद्रि रामचरणौ शरणौ प्रपद्ये हे गुरु you know the path of self-realization without knowing any pain. Mind goes into silence. Every monkey in the forest has become a greatest monk. It never happened any time in the presence of any yogi. Muni Manasa Varananam Shabdadi Bhoga Madavari. Your every word gave higher entertainment, for you left every entertainment for the enlightenment of every soul. Your feet are so strong to hold for everyone. Hey Ram, give me refuge at your lotus feet on this day of your marriage, on this day of beginning of a greatest journey of sacrifice. Maya mrugardhamavaneeta tanayani yogan ayasapurva matavitaduracharan arakta kokanada komala kanti bhajau. Your every word to every girl, every woman, every lady, beautiful or ugly, they fall in ecstasy in your very presence. For your softness, for your gentleness, there is no female who doesn't fall in union, a unconditional love with you to make the journey so short
so simple, make their all suffering a faultless way of pain, eternal happiness. Ayasapurvam atavitata-duracharan. Even animal, even a wild animal, anyone wild, anyone deluded, share that wildness in your presence of humanity. You are a son of this planet. You are a caretaker of this planet. Avanitanayani yoga. This planet needs a guru yogi like you to learn yoga from a person, a guru, a lord like you. Bhadradri Ramacharanau, you are only protection, security for me, hey Guru, hey Rama, kindly accept me, accept this beggar. He has nowhere to go, no one to depend on. This soul is so tired, so tired. It is so exhausted. Oh Lord, your presence is such a solace. Bhumi Suta Karatalodhar, Karatalodhar Rajamana Kashmir Kanti Milana Divarag Vantau Bhaktaughar Rakshana Kalati Vichakshanaute Bhadradri Ramacharanau Sharanam Prapadye. Hey Lord, hey Yogi, in endurance, intolerant, in tolerating a suffering, you are a son of this mother earth. Karatalodhar Rajamana, you are a
true king, who bear the burden of share the burden of every soul you experience. You are a yogi of Indus Valley civilization, Kashmir. You are from the schools of Kashi, highest technologies of eternality, self-realization. You are an embodiment of art and science. Your speech is a music. Every word is a poetry. Every word is a poetry with the perfect grammar. Divaraghavantau Kashmira Kanti Milana. You are a union of a perfection, union of a science and sensitivity. Bhaktaughā rakshana kalati vichakshanauté. You, no one can understand like you about a student of foreign surrendered soul. You are everything we never saw you, never saw you. To the surrendered, untreated, other than treating your own. We never saw you discriminating of any surrendered soul, other than treating them than your own. Part of a body, part of a family. Hey Lord, you are the only highest protection. Rest everything is field of entropy, field of Lucifer, field of temptation. Kindly give me a place. I am a beggar, worst beggar, worst refugee. Kindly shower a word of accepting me as your student. Patodhi janma parikalpita pajyadaram, pajyadaram. Every word of you, Lord, is only a path, is only a way, shortest way to the make the black hole journey. Falakshamurdhatata pavana tirtha hetu.
Every word of you strengthens program my prefrontal cortex to filter everything. Falakshamurdha dadata pavan tirth hetu. Every word of you program and deepen grooves of my brain to experience elixir in me, purifying pashanamena nayana vibhavam nayantau. Even the hard sins I have performed, all my dreaded negative qualities, all my dreaded negative sins like hardcore rock will dissolve in your presence, in your kind glance. Pashanamena nayana vibhavam nayantau. Bhadradri Ramacharanau sharanau prapadye. I am at your lotus feet, under your lotus sandal. Accept me, Hey Guru, Hey Yogi, Hey Lord, give me refuge for this exhausted time, weakling. Sri Venkatarya Padapankaja Sevakena Srinivasa Charamavadi Kinkarena Prokta Prapatti Vinutim Patatam Jananam Bhadradri Radishatu Bhadra Manidramev Iti Sri Bhadradri Rama Sharana Gate. Hey Rama, Hey Yogi, Hey Guru, Hey Noble Teacher, you sacrifice abode of Satyaloka. You drop down to on this planet, living abode of the luxury. You are that Lord Vishnu came down, leaving all pleasantness, bearing all our sting, for removing our sting, bearing our sting, to serve thee sinner you came down. You came down to live on this, live on this planet, and to give the wealth of knowledge,
well thou wisdom, well thou liberation. You made a board on the peaks of mountain. Sri, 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 Nivasa, range of 7 mountains. Nallamala, Sri, Sri, Nivasa, Nivasa, Charamavadi, Kinkarena. You are no one in Kali Yuga. Hey Rama, again you took the form of Srinivasa. In every yuga, every time you sacrifice for liberation of the bad soul. Prokta prapatti vinutim. Oh, to understand you, to listen you, to practice your technology, even to listen, even to practice. How lucky we are, Jananam Paripatti Vinutim Patatam Prokta. Still to have your technology as taught by your Guru Vasishtha. Bhadradriradhishatu Bhadra Manidrameva. I am sleepless, I am sleepless, my soul is restless. Hey Lord, hey Yogi, hey Rama, Rama, I am under your lotus under myself, my student, seeking your protection. A glance is all we need to fall into abode of your Satyaloka singularity. Sri Bhadradri Rama Sharana Gati, to end our infinite path. We have nowhere to go in this moment. Only in your present time ceases to exist. Hey Rama, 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 Rama. Mangalam Kaushalendraya Mahaniya Gunatmane Chakravarti Tanujaya Sarvabhaumaya Mangalam Veda
वेदवेदान्तवेद्याय मेघश्यामलमूर्तये पुंसां मोहनरूपाय पुण्यश्लोकाय मङ्गलं विश्वामित्रान्तरङ्गाय मिथिलानगरीपतेः भाग्यानां परिपाकाय भव्यरूपाय दिव्यरूपाय मङ्गलं शुभमङ्गलं पितृभक्ताय सततं भ्रातृभिः सह सीतया वन्दिताखिललोकाय रामभद्राय शुभमङ्गलं दिव्यमङ्गलं श्रीरामनवमी मङ्गलं दिव्यमङ्गलं शुभमङ्गलं त्यक्तसाकेतवासाय चित्रकूटविहारिणे सेव्याय सर्वाय मेनां सर्वयमिनां धीरोदराय श्रीरामनवमी पर्वदिनेन शुभमङ्गलं दिव्यमङ्गलं मङ्गलं शुभमङ्गलं मङ्गलं दिव्यमङ्गलं मङ्गलं सकलकीर्तिमङ्गलं सौमित्रिणा च जानक्य चापभानसिधारिणे संसेव्याय सदा भक्त्या स्वामिने मम मङ्गलं श्रीरामनामनवमी शुभदिनेन पर्वदिनेन मम भक्त मम शिष्य तव शिष्यमङ्गलं तव रूपाय दिव्यरूपाय शुभमङ्गलं शुभमङ्गलं जयमङ्गलं दिव्यमङ्गलं दण्डकारण्यवासाय खण्डितामरशत्रवे रुद्रराजाय भक्ताय मुक्तिदायास्तु शुभमङ्गलं दिव्यरूपाय भवमङ्गलं श्रीरामनवमी पर्वदिनेन शुभमङ्गलं सादरं शबरी दत्तफलमूलाभिलाषिनी सौलभ्यपरिपूर्णाय सत्त्वोद्रिक्ताय शुभमङ्गलं दिव्यरूपाय दर्शनामङ्गलं दिव्यरूपाय मङ्गलं जयमङ्गलं जयमङ्गलं मम भक्ताङ्घ्रिरेणेषु तव भक्ताङ्घ्रिरेणु दियमङ्गलं दिव्यमङ्गलं जयमङ्गलं शुभमङ्गलं हनुमत्समवेताय हरीशाभीष्टदायिने वालिप्रमथनायास्तु महाधीराय शुभमङ्गलं दिव्यरूपाय मङ्गलं श्रीरामनवमी दिनेन पर्वदिनेन दिव्यत् भवतु दिव्यरूपाय जयमङ्गलं शुभमङ्गलं श्रीमते रघुवीराय सेतोल्लङ्घितसिन्धवे जितराक्षसराजाय रणधीराय दिव्यरूपाय लङ्काभीष्टप्रदायिने सर्वलोकशरण्याय श्रीराघवाय मङ्गलं दिव्यमङ्गलं शुभमङ्गलं दिव्यरूपाय श्रीरामनवमी दिनेन शुभमङ्गलाय शुभदिव्यरूपाय जयमङ्गलं शुभमङ्गलम् असाध्यनगरीं दिव्यामभिषिक्ताय सीतया राजाधिराजराजाय रामभद्राय
మంగళం మంగళం దివ్యమంగళం శుభమంగళం జయమంగళం శ్రీరామనవమి దిన పర్వదినేన దివ్యరూపాయ మంగళం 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 భద్రాచల నివాసాయ భద్రాయ పరమాత్మనే జానకీ ప్రాణనాదాయ రామచంద్రాయ దివ్యరూపాయ జయమంగళం శుభమంగళం జయమంగళం తవ శుభమంగళం శ్రీరామనవమి దిన పర్వదినేన దివమంగళం దివ్యమంగళం శుభమంగళం జయమంగళం శ్రీ సౌమ్యజామాతృమునే కృపయాస్మానుపేయుషే మహాతే మమ నాదాయ రఘునాథాయ మమ రఘునాథాయ శ్రీరామనవమి దిన పర్వదినేన శుభదివ్యరూపాయ కళ్యాణరూపాయ జయమంగళం శుభమంగళం దివ్యమంగళం మంగళాశాసనాపరైర్మదాచార్య పురోగమై సర్వైశ్చ పూర్వైరాచార్యై హృదతాయాస్తు శ్రీరామనవమి దిన పర్వదినేన కళ్యాణరూపాయ కళ్యాణమస్తు కళ్యాణ దివ్యరూపాయ శుభమంగళం జయమంగళం దివ్యమంగళం రమ్యజామాతృమునినా మంగళాశాసనం కృతం త్రైలోక్యాధిపతిమాన్ కరోతు మంగళం సదా దివ్యమంగళం శుభమంగళం శుభమంగళం జయమంగళం శ్రీరామనవమి పర్వదినేన కళ్యాణరూపేణ శుభమంగళం కాయేన వాచా మనసేంద్రియైర్వా బుద్ధ్యాత్మనా వా ప్రకృతి స్వభావా కరోమి యద్య సకలం పరస్మై నారాయణాయేతి సమర్పయామి రమ్యతామృతమునినా మంగళాశాసనం కృతం త్రైలోక్యాధిపతిష్మాన్ కరోతు మంగళం శ్రీరామనవమి దిన పర్వదినేన దివ్యరూపాయ కళ్యాణరూపాయ మంగళం శ్రీరామ శుభమంగళం దివ్యమంగళం జయ మంగళం by body, mind, and spirit, by mind, intellect, by ego, by soul, va prakriti swabhava karomi yajyat sakalam parasmai he Lord శ్రీరామనవమి దివ్య పర్వదినేన కళ్యాణరూపాయ give me, bless me, bless all my students, bless entire world, sakalam parasmai narayanaayeti, make every human a human like you, a human like a Jesus, a human like a prophet, a human like a Krishna, a human like Buddha, a human like Shankara. Shubhamangalam
जयमङ्गलं दिव्यरूपाय दिव्यरूपाय मङ्गलं श्रीरामनवमी पर्वदिनेन शुभमङ्गलं जयमङ्गलं सर्वमङ्गलं जयमङ्गलं शुभमङ्गलं early morning salutation to your soul and soul on the auspicious day a wedding day all protection a day sakala dhatri pradhati Durga all giver of that mother all giver of yogi Rama I am at your lotus soul like all the yogis only to serve selfless which doesn't count anything being selfless every moment being generous every moment being positive every moment and being compassionate every moment being unconditional and everything in love doesn't count anything that doesn't count anything. How come it is sacrifice? How come being selfless that doesn't count is a pain for anyone? That is the lineage of yogi tradition to serve their lotus feet, to serve your lotus soul. What a blessing it is! What a blessing it is! Early morning, heartfelt salutation, what the blessing in all gratitude, in all gratefulness. Mukhaṁ karoti sadhunam Mukhaṁ karoti
देशेन मूकं करोति मुनीनां मूकं करोति योगिनां मूकं करोति गुरुना वाचालं गुरु पद्म पादुकान् विधुरकाल ब्रह्मकाल प्रातःकाल संध्याकाल उषःकाल अरुण बिंब काल संध्याकाल अरुण काल उषःकाल उदयकाल हृदयांतर भावये गुरु पद्मपादुकान् नमस्करोमि तत्प्रणमामि पादुकान् प्रातःकाल मानसान्तर भावये शरणमामि Calm and quiet mind, your mind is a glance of a Rama, a word of a Rama, feels so light, makes everything so light. Rama is all alive, alive, alive. A word of him is so light that he one Hanuman, like he is so light,
so heavy, became so light, so light. The word of Ram, so delight, so light it made, so light it made. That is Ram Ram Rameti, Ram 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 Dvevi Rama. Rama's Guru Vasishta Enadora is a noble student, so devoted. Rama the child, Rama as a friend, Rama as a student. Vishwamitra Vasishta, there is a Guru, so plain, Guru adoring Rama, giving teaching of 33,000 shloka and taught wisdom of self-realization, self-actualization. On this day, union of a Ram, union of a sense dome, mind and letting home, all become one. To the soul, it is the day of soul, union of soul, noble soul. So also you are your family, your spouse. Ramayana, the great epic story is all day-to-day life, what goes on at home. Oh, my dear, what goes on in the street, what goes on in the kingdom, what goes on with the policy maker, what goes on with the people who tempt us in the name of exploring, exploit, make us vulnerable. That is the true story, eternal story, a story, a reality all the time. Should you understand, life is a turbulent
marriage is a sacrifice. If you are getting married for a pleasure, you are a deluded. You are doing a job for a pleasure, you are a deluded. Government thinking all the time it cares you is a delusion. That is Ramayana. It is the story of every moment, morning, day in, day out. It is the life of everyone. It is the truth. It is always the truth. It is only the eternal reality. In the field of entropy, journey of a yogi, journey of a Rama, you are a yogi, how you can enjoy what life is all about, joy of a burden. That is the truth of the life, the one who handles the burden every moment and converts every inflammation Adam becomes Adam for him. Every moment burden is such a joy when you are strong, when you are all positive. Every moment a burden is a joy, joy it is. Why this day is a big celebration. You understand your spouse, you understand your parents, understand your sibling, understand your friend who gone your back, understand the world around you, how to lead a life in a reality, not becoming an animal, but leading a life, being a great human. Is dying from every north to south, Kashmir to Kanyakumari, entire India. There's no place where you won't find Rama's feet. Entire India on the day celebrate the wedding anniversary of a Ram since the time immemorial, from Treta Yuga, Chaitra Masa, Shukla Paksha, Navami, Shubhati De,
Marriage is not for a pleasure, for a sacrifice. When you go for gold, yourself, then only you should give your hand to other hand to hold it, holding other hand, holding forever in all upside down. Oh my dear, life changes if you only understand what is like Rama, what is like a married life, what is like a pleasure that Rama enjoyed every moment. It is not a story of ecstasy, the journey in entropy is the journey of Rama. It is all a tragedy, the reality. Tragedy is the reality of every moment bearing the fruit of karma. Every tragedy when you convert into a point on your trajectory of a timeline connecting to singularity. You enjoy every moment of your life being a selfless, being a compassionate, being a forgiver, being a tolerant of every burden, everyone's sin. Against everyone's curse, everyone's hatred, being epitome of unconditional love. Amidst the world of selfish exploitation, being so generous, every moment you enjoy that is the reality. You understand then you will never repent. And human quality, being a human, you enjoy your life like a Rama, become a yogi, become a human, after all a human, every moment, just be a human. You are a yogi, you are a Rama. You become not only light for yourself, but you shine like a Rama forever. Your soul is always remembered like a Jesus,
like a prophet, like a Ram. The soul of a yogi remains eternal. Rest everything is all. So impermanent, so peripheral, so ephemeral, has no meaning. Where you live in legacy of a soul or ego, every moment you decide, remember Ram, Ram, Ram. Comfortably sit in a chair. What yoga is initiated, what yoga is learnt by Rama, what technology is taught by his Guru Vasishtha, and we practice. Dve Be Rama. Hey Rama, your word itself is a bija. Your first letter itself is inhalation. Your second letter itself is an exhalation. The one who is aware changes entire gene expression, serves the purpose of gene expression. Once for all, he will here and now, he will enjoy, he will become a yogi. This is only the way to change your gene expression. Rama, your breath itself, your name itself, is your mantra.